Hello, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws los yog tias ib tsoom saib nyob rau saum huab cua YouTube. Zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej txhua leej txhua tus los yog tias cov niam cov txiv sawv daws nyob rau hauv YouTube no. Nyob rau hnub no kuv yuav los piav txog qhov kev ua YouTube los yog hais tias qhov kev khwv nyiaj khwv txiaj los yog nrhiav nyiaj, los yog kev ua video ua li cas kom tau nyiaj thiab tau txiaj nyob rau saum YouTube rau peb txhua leej txhua tus sawv daws tau paub los yog tias tau kawm mus coj mus siv rau yav tom ntej pab rau yus tus kheej. Yog hais tias koj yeej tsis nyiam los yog hais tias tsis muaj lub siab xav khwv nyiaj nyob rau saum YouTube ces koj saib txog kuv zaj video no koj tsis tas saib mus txuas ntxiv los yog tsis ua cas. Tiam sis kuv xav hais tias yog hais tias koj muaj siab cia sau thiab xav khwv nyiaj thiab xav nrhiav nyiaj nyob rau saum YouTube los yog tias xav ua YouTube, yog li ntawd kuv thov caw koj los saib kuv cov video nyob rau saum kuv tshooj YouTube Hmoob Web kom txhua txhua qhov hais tias lub paus mus kawg lub ntsis, vim rau qhov kuv tshooj YouTube no kuv yuav hais txog txoj kev khwv nyiaj los yog nrhiav nyiaj, txoj kev ua video los yog txoj kev ua txhua txhua yam nyob rau saum YouTube rau peb txhua leej txhua tus los yog tias peb haiv neeg Hmoob tau paub los yog tias tau coj mus kawm siv pab rau yav tom ntej. Hais txog qhov ntawm no kuv paub zoo hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no peb ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob yeej muaj coob leej ntau tus ua tau video los yog hais tias ua tau YouTube los yog tias khwv tau nyiaj thiab nrhiav tau nyiaj nyob rau saum YouTube tau muaj ntau xyoo dhau los mus lawm. Tiam sis kuv yeej xav tau hais tias tseem tshuav coob leej ntau tus peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab ntawd nws kuj tshuav cov tsis tau paub thiab los yog hais tias tseem muaj lub siab xav nrhiav nyiaj thiab yuav kawm YouTube los yog tias yuav nrhiav kev ua YouTube nyob rau hnub qab nram ntsis yav tom ntej no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tau tso los yog tias yuav muab kuv lub tswv yim los yog tias tej qhov kuv paub lub laj lim pab plaws coj los piav thiab coj los tso rau saum YouTube no rau peb ib tsoom saib los yog tias ib tsoom kev tij neej tsa coj mus kawm ua pab rau yus tus kheej los yog kev nrhiav nyiaj rau yus mus txuas ntxiv rau yav tom ntej. Kev ua YouTube nyob rau niaj hnub no, nws kuj yog ib qho yooj yim kawg nkaus tiam sis kuj yog ib qho nyuaj rau cov tsis tau paub. Tiam sis kuv xav hais tias tsis ua li cas, yog hais tias koj muaj lub siab nyiam thiab koj muaj lub siab xav tau, los yog muaj kev cia siab cia sau lawm xwb koj yeej tsum ua tau. Nyob rau los xyoo 2018 thiab 19 no, YouTube muaj ntau qhov kev cai pauv txawv tshiab coj los coj ua rau tib neeg los yog tias ua rau peb ib tsoom tub ntxhais los yog tsoom niam tsoom txiv txoj kev khwv nyiaj nyob rau saum YouTube nws kuj muaj ntau qhov nyuaj kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lawv hais tias kev khwv nyiaj thiab kev ua YouTube nyob rau saum huab cua es yuav ua li cas thiaj tau qhov hais tias yuav tau nyiaj los yog hais tias thiaj muaj nyiaj tau nyob rau saum YouTube. Qhov ntawm no kuj yog ib qho teeb meem loj kawg nkaus nyob rau cov niam txiv pej xeem los yog tias ib tsoom kwv tij neej tsa ua YouTube nyob rau hnub no. Nws kuj yog ib qho teeb meem ua rau yus kuj tau muab coj los xav thiab muab coj los ntsuas ntau kawg nyob rau ntawm yus tus kheej. Thaum ua ntej yus yuav txiav txim hais tias yuav ua siab raws los yog tias caum YouTube mus kom kawg, tiam sis los yog hais tias yuav tsis ua xu tsum. Yog li ntawd kuv thiaj yuav tau muab coj los hais rau peb hais tias txhua leej txhua tus kom tau paub hais tias kev ua YouTube nyob rau saum huab cua los yog kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nyob rau saum YouTube kuj yog tsis yog ib qho yooj yim, kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus, tiam sis yog koj txiav txim siab lawm, yeej yuav tsum ua tau txhua txhua tas li. YouTube hais tias koj tso koj cov video los yog koj muab koj cov video coj mus tso rau saum YouTube xwb es ua cas koj ho tau nyiaj? Tiam sis kuv tau hais rau nej hais tias YouTube los yog koj muab koj cov video tso rau saum YouTube, ces luag ib tsoom saib luag tuaj mus saib coob leej ntau tus los yog tias muaj coob leej ntau tus caum koj lawm thaum ntawd koj cov video muaj ntau leej saib heev ces cov neeg luag cov muaj nyiaj los yog luag cov npis xas loj los yog cov tuam txhab nyob rau qab ntuj no luag yuav muab luag cov khawb khoom los yog hais tias luag yuav muab kom luag paub txog luag ces luag yuav muab luag lub hom phiaj coj los piav los yog tso rau saum koj khiav rau saum koj cov video koj tso ntawd. Ces yog hais tias muaj coob leej ntau tus saib pom, muaj coob leej ntau tus pom txog ces koj li tau nyiaj lawm xwb, kuj tsis yog hais tias yuav ua ib qho dab tsi kom nyuaj nyuaj. Muab piav mas yooj yim li ntawd tiam sis kuv xav tias ua kom tau txog qhov ntawd nws kuj yog ib qho nyuaj kawg. Tab sis tsis ua cas, yog hais tias koj txaus siab thiab koom tes nrog kuv los yog tias saib kuv cov YouTube los saib kuv cov video nyob rau kuv tshooj YouTube kom txhua txhua lub pov kawg lub ntsis ces kuv xav tias koj yeej yuav tsum ua tau xwb. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas los piav txog li no xwb, yog tias koj muaj kev cia siab los yog hais tias cia sau los yog muaj lub siab xav khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau saum YouTube, yog li ntawd koj thov caw koj los saib kuv cov video zeeg ib mus kom txog zeeg kawg nkaus. Vam thiab cia siab hais tias kuv cov video yuav pab tau koj los yog hais tias yuav txhawb nqa tau koj txoj kev khwv nyiaj nyob rau YouTube los yog tias muab tau ib txoj hauj lwm pab tau koj kev ua noj ua haus nyob rau ntawm koj tus kheej yooj yim tshaj plaws. Thov ua tsaug ib tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Yog tias koj pom kuv cov video, yog tias nws muaj nuj nqis los yog tias nws pab txhawb nqa tau koj thiab no, thov pab subscribe los yog tias sub los yog comment rau kuv, txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej. Muaj lo lus ua tsaug ntau.